Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 21 Avril. Annou vwar ki pou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, bann pei manm sorti dan Lasosyasyon Administrater Zidisyer pour Sid e Les Lafrik, SIJA, pe rankontre isi Sesel pour diskite e rod solisyon pour bann size ki pe afekte sistenm zidisyer dan zot bann pei respektif, sirtou konsernan bann ka ki'n akimile. Groupman sosyete sivil bann pei manm SADC i adres bann defi e sikse pandan en rankont an 3 zour. Touzour dan bilten, Bibliotek Nasyonal i organiz plizyer aktivite pandan en semenn pour ankouraz lalektir parmi bann zanfan. Aktivite i mark Lazournen Mondyal Liv e Drwa Doter. Osi dan bilten, SNYC pe ankouraz bann zenn nou Pralen pour vin zwenn nouvo latroup ladans Pralen. Nou vwar bilten an detay. Lasosyasyon Administrater Zidisyer pour Sid e Les Lafrik, SIJA, pe rankontre isi Sesel pour diskit bann size ki afekte sistenm zidisyer dan zot bann pei respektif e mannyer pour adres li. Sa rankont pe fer kot lotel Savoy Beau Vallon. Pandan louvertir sa rankont, Chairman SIJA, Pius Bigirimana, ti dir ki en problenm frekan ki zot pei manm i fer fas avek i konsern bann ka ki'n akimile ankour ki pa ankor ganny rezoud. Bann manm Lasosyasyon Administrater Zidisyer pour rezyon Les ek Sid Lafrik, ki konpri 14 pei, Angola, Namibi, Botswana, Eswatini, Latanzani, Lesotho, Uganda, Malawi, Zanbi, Moris, Zanzibar, Mozanbik, Zimbabwe ek Sesel, pe rankontre isi pour konpar lenformasyon lo bann size ki pe afekte sistenm zidisyer dan zot rezyon respektif. Sa bann manm i bann dimoun teknik ki ed bann sef ziz dan travay ki zot fer toulezour, kot zot kree sa lanvironnman favorab e donn zot sa sipor neseser. Ler ti pe koz pandan louvertir sa miting, Chairman SIJA, Dokter Pius Bigirimana, ki osi sekreter permanan e sekreter zidisyer Uganda, ti dir ki en problenm souvan ki bann pei manm pe fer fas avek i konsern bann ka ki'n akimile ankour ki pa ankor ganny rezoud. I dir dan rankont zot pou partaz lekspertiz avek kanmarad kwa ki sakenn pe fer pour rezoud sa problenm. There are a number of initiatives that we have put in place in our judiciaries. If I start with, for example, the automation, the electronic court case management information system for the case of Uganda. Even Tanzania, it's being done. Namibia is coming on board. Now, this is helpful because it enables people to file their cases online. They are paid their fees online. Scheduling is online. And following the whole court process is online. So it becomes easy, becomes very convenient for even those who file cases. Because with such a system, you can file a case even in your sitting room. You can file a case even in your bedroom. You can file a case when you are traveling. So that's one of the initiatives. The second initiative, which is actually very, very critical, and we have started using it in Uganda, is the alternative dispute resolution mechanisms. What do these involve? They involve mediation instead of the litigation process, which takes long. Rezistrar kot Lakour Siprenm, Juliana Siko, i dir gras a teknolozi modern, Lakour isi in reisi redwir bann ka ki ti'n akimile. I dir zot aprezan bokou pli efikas dan fason zot gard bann rikord ki'n permet bann travayer Lakour pli lib pour fer lezot louvraz. Pour le moman, nou annan bann ka ki ankor en pe pending devan Lakour, me selman i pa sa kantite parey nou ti annan oparavan. Nou annan bann nouvo sistenm ki nou'n met an plas. Par egzanp, dan sa sistenm speech to text, kot avan nou ti pe servi en sistenm ki letan i rikorde, nou ti bezwen tip tou keksoz. Me la prezan sa speech to text, anmezir i rikorde, i tipe anmenmtan, e sa i fer ki bann staff prezan i annan letan pour zot zis proofread sa dokiman, apre met li dan format, e sa i fer ki bann rikord Lakour i pli vit ki avan, dan plas asize tip tousala. Apre, an menm tan, nou annan bann case zis en pti pe retar ki nou gannyen, se bann gro case, parey bann case kriminel ki vini kot, par egzanp, pirat, murder, bann case koumsa, sa case firearms, kot in retard nou en pti pe, kot nou war bann lezot case in bezwen ganny retarde, akoz sa bann case in pran priyorite. Me otherwise, bann ziz zot pe sey zot mye, akoz nou annan bokou case ki ganny anrezistre konmela ek lakour, e i fer ki lakantite dimoun ki nou annan, lakantite ziz ki nou annan pour nou deal avek case, e osi bann mazistra, i pa ase pour sa kantite case ki ganny anrezistre. Me selman nou bezwen servi lakantite ki nou annan. Me selman i pa vreman sa gran kantite parey nou ti annan avan, akoz avan nou ti annan bann case ki ti, like, 8, 10 years down, ki ti ankor pending. E la, mon kapab dir, in redwir konstaman. E bann zofisye zidisyer, zot pe sey zot mye pour fer ki dimoun i ganny lazistis dan mwens dele letan. Okour zot sezour isi, bann delege etranze pou osi fer en vizit kot Palais de Justice pour vwar e aprann kwa ki Sesel in fer pour redwir bann ka ankour isi. To see whether what you are doing can be helpful to us, but also to discuss with the people here on how some of the initiatives that we have taken in our countries can be useful to Seychelles, because we believe that if we learn from each other, we can get good value. And you don't have to reinvent the wheel. Sa meeting i osi form par en pli gran rankont kot bann sef ziz pe rankontre demen. Sesel i zanmi avek tou pei e pa lennmi personn. Sa i deklarasyon Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, letan i ti pe koz lo polisi zafer etranzer Sesel dan kad son relasyon avek Larisi. I ti pe koz dan en interview ki in fer avek televizyon Ris, RT, pandan son vizit ofisyel Larisi. Prezidan Herminie in osi koz lo ki mannyer sa lager Mwayen Oryan pe afekte stabilite lenerzi globalman e koneksyon aeryen ki an retour afekte lendistri tourizm, parey leka pour Sesel ki tourizm i pilye kle son lekonomi. E la in koz lo bann fakter ki ankouraz plis touris sorti Larisi pour vin Sesel. En lot lenpak sa lager ki Prezidan Herminie in mansyonnen i logmantasyon dan kou lenportasyon ki pe afekte lekonomi bann pei, enkli Sesel. Prezidan Herminie in osi met lanfaz lo lenpak sanzman klima e bann presyon eksteryer ki bann pti leta zil i fer fas avek. Sa lannen i fer 50 an depi ki Sesel e Larisi in etabli relasyon diplomatik, e Prezidan in rekonnet lasistans ki Sesel in gannyen avek Larisi depi zis apre son lendepandans, kot bokou Seselwa ti ganny labours pour al etidye Larisi dan plizyer domenn, ziska sipor imaniter resaman ki enkli vaksen Sputnik kont COVID. Prezidan Herminie in osi koz lo lenportans annan en relasyon ki osi ankouraz lyen ant pep le de pei e konpran kiltir kanmarad. Sesel i parmi trwa pei Lafrik ki lotorite Taiwan ti pe dir pa'n donn permisyon pour avyon Prezidan Lai Ching-te pas dan son lespas aeryen an rout pour en vizit Eswatini, en pti pei dan sid Lafrik. Sa de lezot pei i Moris e Madagaskar. E akoz sa, Prezidan Lai in bezwen cancel son vwayaz. I ti sipoze kit Taiwan demen pour al asiste 40yenm laniverser aksesyon lerwa Mswati 3 lo tronn. Lotorite Taiwan pe akiz Lasin pour met presyon lo sa trwa pei pour pa donn permisyon avyon Prezidan Lai pour anvol dan zot lespas aeryen. Nou annan leklersisman avek Minister Zafer Etranzer e Dyaspora lo sa size, e in dir nou dan en kominike ki desizyon Sesel i pour pa donn permisyon pour avyon Prezidan Taiwan anvol dan nou lespas aeryen e pour apoz lo nou teritwar i anliny avek bann polisi ki'n egziste depi lontan kot Sesel pa rekonnet Taiwan koman en leta souveren. In dir ki sa i en desizyon ki pei in pran lo li menm e anliny avek prosedir ki an plas. Eswatini, eskize, i enn dan sa selman 12 pei ki ankor annan lyen formel avek Taiwan. Taiwan, ki Lasin i reklanmen konman son teritwar. Bann sosyete non-gouvernmantal oubyen sosyete sivil dan rezyon SADC, Sid e Les Lafrik, pe diskit lo zot sikse e defi ki zot fer fas avek. Sa i dan en rankont 3 zour ki pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. I osi annan lavansman pour etabli en kad formel. Konsey pour bann lorganizasyon non-gouvernmantal rezyon SADC pe zwenn pour 3 zour isi Sesel dan kad son rankont o nivo ki fer toulezan. La bann partisipan in swiv prezantasyon lo plizyer size ki annan pour fer avek bann platform sosyete sivil. Sa i en platform ki CEPS i en manm. Direkter egzekitif sa konsey, Lebogang Kenneth Mabotho, i dir ki sa en rankont i pou kontinyen ranforsi bann manm dan semen pour formaliz en kad o nivo SADC. To bring together key stakeholders in the region, looking at the regional integration agenda. So at the moment, our regional economic community, being SADC, doesn't have a formalized structure of engagement between non-state actors. Non-state actors include civil society, the private sector, anyone who is not governmental or related to the regional institutions or the regional mechanisms. So to foster that engagement between these stakeholders, we provide a platform that is known as the annual High-Level Stakeholder Symposium, where we look particularly at the Regional Indicative Strategic Development Plan. We are currently moving on the 2020 to 2030 Regional Indicative Strategic Development Plan. And with that, we bring together our thoughts, we bring together the challenges that are hindering any progress in the implementation of the RISDIP. And then we also bring shared responsibility for ensuring that there are solutions to these challenges. Msye Lebotho in osi koz lo sikse e defi ki bann leta zil konman Sesel i fer fas avek. What we are seeing in Seychelles that I hope we can take and leverage and also replicate across the region is the good working relationship between civil society and the government. That is a very good indicator of how healthy the relationship is and how the people are valued in terms of their inputs into policy development, as well as being considered whenever a policy mechanism is developed or passed, or a law is passed, and how it affects their welfare. The challenge, I think, there are a lot of maritime challenges that the mainland may not necessarily be aware of. The other challenge is that a lot of the implementation takes more cognizance of mainland contexts and often forgets the unique aspects of island member states. And this is another gap that we are trying to bridge. I annan plizyer antite tel ki Sekretarya SADC, UNDP e CNGO li menm ki'n fer bann prezantasyon. Lanbasad Sinwa isi in organiz en sinpozyonm pour partaz refleksyon, konprenezon e nouvo kooperasyon ant Lasin e Sesel. Sa i apre en vizit ki bann zenn dirizan dan parti United Seychelles ti fer Lasin resaman. Dan sa senpozyonm, bann zenn diplomat sorti kot lanbasad Sinwa ti fer en prezantasyon lo topik tel ki son polisi zafer etranzer, China Zero Tariff, e ki mannyer Parti Kominis Lasin in ranforsi zot kapasite. Doing better research and analysis and truly understanding the actual conditions when doing grassroots level study. Continuing to observe the principle of doing what improves relations with the people. Lo son kote, parti United Seychelles ti fer prezantasyon lo bann diferan pratik gouvernans ki zot in aprann, ki mannyer zot parti pou adres bann diferan defi gouvernans sosyal ki zot fer fas avek. Similar to what we saw when we were in China at the Euro-Arctic community, this engagement with the grassroots people from all the levels, being the youth, being the elderly, being businessmen, this is something that we should look into, ensuring that we use government facilities to make the lives of our people better. An plis, zot in aprann lo serten pratik kle Parti Kominis Lasin ki'n anmenn sikse pour gouvernman Sinwa. Parti United Seychelles e Parti Kominis Lasin i annan bann menm prensip. This relationship is built on mutual trust, shared values, and a common commitment as CPC with the people-centered approach and US parties for the many, not the few. Both parties are committed to the well-being of our two peoples. The Chinese side regarded the Cadre Study Delegation as an important avenue for strengthening party-to-party exchanges between our two countries. Lobzektif prensipal sa vizit se pour donn bann zenn dirizan dan Parti United Seychelles en apersi lo ki mannyer gouvernman Lasin i fonksyonnen atraver Parti Kominis Lasin. Nou bann zenn leaders ti bezwen annan sa insight and pour konpran ki mannyer Lasin i fonksyonnen, and ki mannyer zot parti i fonksyonnen, and then ki mannyer sa ki pour nou kapab marye ansanm, prevwar common goals pour nou kapab improve lo sa ki pour nou. En gran group zanfan ti kot Bibliotek Nasyonal ozordi pour partisip dan premye zour aktivite ki Bibliotek Nasyonal in organize dan kad Lazournen Mondyal Liv e Drwa Doter. Ti annan diferan konpartiman pour diferan group zanfan kapab fer zot aktivite. Asistan Bibliotek Nasyonal, Roy Charmougal, ti'n pare boner pour konmans son bann aktivite ek bann zanfan tre enterese. Bomaten, mon ti'n donn zot en pti book research pour zot fer, mon'n separ zot an kat group. Sakenn in ganny son prop aktivite pour fer. I annan in fini boner. Prezan mon'n fer zot take en pti break. Mon pe fer zot desin bann zistwar ki zot konnen. Dan apremidi nou fer bann marmay, swa zwe bann pti board games, oubyen nou fer TV time, zis pour kit zot la, pour zot kapab kominike, pour zot engage en pe avek kanmarad. Dan lot konpartiman, Brigitte Cupidon osi ti pe gard son bann zanfan okipe. Brigitte i fer extra classes e i osi annan en klib laprantisaz pandan vakans. La an se moman nou pe fer Angle. Angle i ganny kase dan nenport aktivite ki dapre zanfan zot like, nou annan bann worksheet osi ki available. La an se moman la, marmay 4 an, zot pe fer coloring avek bann phonics. Apre laba nou annan bann zanfan en pti pe pli gran ki pe fer bann sentences. Nou osi annan reading, pour bann zanfan osi kapab swazir pour zot lir. Mon annan bann gran zanfan osi ki pe fer writing in terms of using internet pour fer research. E mon annan bann zanfan P1, P2, en pti pe lo kote latab pe fer bann pti tracing, anything ki annan pour fer ek Angle, bann wording. Bibliotek Nasyonal pe aksepte zanfan aze ziska 17 an. Zanfan par anba 8 an i bezwen ganny akonpannyen par en dimoun ki par lao 16 an. Responsab servis bibliotek piblik, Marie-France Cedras, in eksplike ki pou annan lezot aktivite apard zis aktivite ki annan pour fer avek liv. Nou annan en group elderly ki sipoze vini, e sa zot pe vin fer plis bann kwen avek bann zegwe ki nou kapab fer ek zegwe ek difil, bann diferan keksoz ki nou kapab fer, e sa i pou donn nou bann zanfan. Nou annan en group ki pe vini pour art mozaik, i osi en studio, i pe vin montre bann zanfan ki mannyer pour fer keksoz avek laglas, ki mannyer pour fer keksoz avek bann beads, ki mannyer pour fer keksoz lo bann board, ki mannyer zot pou desinen. Sa osi nou annan bann partners ki pe vin on board. Nou annan SAREP ki pou vin fer donasyon liv, i osi avek son bann diferan partners, i osi pe coincide dan sa letan, dan sa semenn. Konpetisyon Read Aloud in cancel e pou fer pandan letan lekol. I annan zour ki manm piblik an zeneral pou osi kapab partisip dan bann aktivite. E bann dimoun ki pret liv kot Bibliotek Nasyonal e ki zot dat pour rann sa bann liv in pase, zot kapab rann zot liv pandan sa semenn san ki zot bezwen peye. SNYC pe al ouver en latroup ladans lo Praslin. I ti fer en odisyon Sanmdi pour bann zenn ki enterese. Zot target se pour annan 20 zenn aze 30 a 25 an pou zwenn latroup ladans lo Pralen. I deza annan en latroup ladans lo La Digue e enn lo Mahé, e bann zenn ki ganny swazir lo Pralen pou ganny loportinite partisip dan bann aktivite nasyonal ki ganny fer Pralen e osi lo Mahé. E pour bann ki'n mank sa odisyon, eskize, e pour bann ki'n mank sans pour vin sa odisyon, kordinater latroup lazenes kot SNYC, Rhonda Labrosse, i dir ki i annan en dezyenm sans, zot kapab swa kontakte biro SNYC oubyen telefonn li direk lo nimero 2 60 71 57. Apre ki zot in ganny ankadre, i pou ariv en staz kot, byensir, zot devlopman, nou pou war sa progresyon. That's why nou donn zot exposure pour bann lezot group profesyonnel war zot, ki zot ganny swazir pour zot al dan sa bann group profesyonnel. Zot pou osi ganny loportinite pour zot al fer promosyon pour Sesel apre bann zwe Losean Endyen. Zot ganny sans bokou pour fer, malgre i annan de moman ki nou fer en odisyon, i annan de moman ki nou pa fer odisyon ki mannyer progranm i vini, me selman zenn i ganny selekte en pe partou dan latroup. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.